Барит! Барит, меня бы натаптам. Иди, вот, чак, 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 не делай, чак, ты мне сильно дуй. Я мать трама сюда! Білмейм әлі көпкәлі бегіз аққа, ақырмаңғын талмамын, тудырғашта акушерлар мені күріп, нәрсе бұ деп қатып қалғанын. Нәрсе сүйлесің сүйін? Нәрсе сүйлесің сүйін? Мен сен айттым бетінді, шығасың! Артисын иғлан итәсің да, кіріп кетесің! Нек шығыр сүйлемес кәміне? Жоқ, бір енді шығыр дай, қайда давай артисына бебей. Давай. Енді артисына. Еще один артист меня хай, сахнаешь я сейчас артист, на то то сонда иглан идет сен, мотор идет, кем икен лего не идет сен, нерсе шриол, коян шикан, хам башка за хам башка за давай, мы китем. Еще как бы ведь сунона. Мне газету кранам барма. Газет табельдру кранам барма мне. Бар. Вот, мне шун така бельдру шикле, мотор идет ведь сен мне, мне хагас, укрыл масан, исин така лара масан мне, то то, шун така сунока китем давай. КВН-да ойнаушы егіт сатыла. БУ 2 хозяин, недорого, можно в аренду 150 рублей в час. Нинди БУ, нинди аренда, нинди 2 хозяина, нишисек. Ник бірсі хатыны, бірсі анасы. Кимында? Кимында? Бірнесе де сатылмай, давай. Все, бірі-бірі сатылмай, газетін ұнут. Мене қа тұтасын да, мене, мене. Тұтасын да, есімен айтасын, мене. Болды, айтан давай. Татарша КВН. Минирсейну, татарша КВН. Мотор иттіріп, қышқырып айт, әйбәтләп. Сен вообще мені КВН-ның нәрсе екендігін білесің ме? Нек білем. Вот, нәрсе ол? Клуб веселых и находчивых. Вот, татаршасы нешек? Нек, күлдіре бұла. Ха? Вообще бұла. Допустим. Ну, нәрсе, ен? Насмерт бұла. Ну хотя да, ебет күлдірсер, утырганшы күлдірелер енді. Мана жылай болғаш, мотор иттіріп, қазір қышқырып, яқшылап, айтасын бұрын, татарша КВН! Татарша КВН! Ну ладно, хотя бы шуынысы болсын, татарша КВН, қарша алабыз, кеттік айда, ой, Алла, күлмеге! Не, егітлер, білесіз мі, мен оғшы. Ну, оғыға ярыр там, ерірге мен, отырға. Не, шына екенде мен итіні яратып та бітірмейм. Лекен ең мүхімі менім үшін процесс. Процесс, оғыға ерім, не? Ай, процесс, не, Руслан, оғы дегенде, мен өзім балықша, еме егітлер. Не, балық қайырыны яратам, енді отырдым сөйлешінге, пфу, отыр асым таш башылар өзгәлі, бәйме. Ну, балық етін ашамын, яратмайым вообще. Процесс, ең мүхім, әйтсім. Мен сені алмайым, процесс. Егітлер, егітлер, мен әменім 5 бала бар, әйме. Мен аларына яратып да бітірмейм енді. Мында біт ең мүхімі процесс, әй, бұлады. Процесс, о! Дұслар, татарша КВН сіздің үшін. Әм біз башылап жіберебіз. Көз алдына кетіргіз, ханым, ирен. Қадирова цейтерге олып келе. Қайап келдің сен мені ұнда. Кеттік әне қойуан, кеттік үш күн күшенде ятау, әлшім. Манда өз тілігің білен келерге тенгеш беткәші. Өз тілігің білен мұншаға кірісі, мұнда мұнша, мұнша тау келіп. Башланды. Исән мүсіз, доктор? Исән мүсіз? Әдегіз, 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 Әйттім бі? Ә, 5 секунд. Кеттік. Мен бұт әнішмем. Мен бұт әнішмем. Мен бұт әнішмем. Мен бұт әнішмем. Мен наскиларымны өзім жуам. Мен наскиларымны өзім жуам. Болды ма? Ертеге қайтып бәрәңгіні бір өзім ұтым. Бір өзім ұтым. Болды ма? Уянамыз. Все болды. Нәрсе болды бұл. Қатын, келерімді. Келерімді. Міне мұны көресің мі? Міне мұны көресің мі? Құрасын!
Давам итебез, дослар, кузы олдыгызга китерегіз. Эби, обзарға кіріп, кукейлер жия. Кукейлер да болған бұ, қаралым не болары фәритлерге болыр жиберім шәхәрге. Қаралым не болары бұзылған пятерышкаға жиберімім, сатсарлар. Нәрсе, утырасың мұнда күні бойы, қытақла. Ну-ка, көрсәт әлі нәрсе боранда сенің. Қара нишли, қара нишли. Ну-ка, бері дейм, ойнаңын үссі бірі. Бердім, көрсәт. Ох, ойна. Бабай, балтаны алып кей. Мә-мә-мә-мә-мә-мә. Бер давай. Девам итебез, көз алдыма китерегіз, ауыл сыйыр бишінші күн үйге қойтмай. Тоқтат, әскере отыр! Біздің көтігіл, тынышылан. Біздің көтігіл, тауышы, біздің көтігіл. Тынышылан. Біздің көтігіл дейді! Біздің көтігіл дейді, мұтыр. Тынышылан. Біздің көтігіл. Мұда қопқаны ош! Біне мұзы біздің ке? Біздің біздің әлі, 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 әлі. Көз алдығыза кетірігіз, қыз білен егет, фатирда бір өзілері. Ой, Ләйсе. Мен шын бұй алам. Біз біт сенің білен тезден үйрені біз? Тезден депі. Сен әлі предложение ясамадың мен, а білмейін? Әдейінді, Ләйсе. Әу. Теге бір стриптиз көрсәдіңді? Нәрсә сөйлесің сен? Нә теге стриптиз, әдейінді. Әдей, все, музыка қуям, все. Музыка қуям, қычық. Кеттік. Эй, тоқта, болды мұны? Әйе, қалғаны не қақтансың? Тала, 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 ике біләдім. Неге тала, неге елна, ике менің ерәдім. Қазір енді көз алдығызда кетірігіз. Ешкіне пар, паркта ұтыралар, қам аларға кімдер құмауша олай. Ойнас, сәлем, сәлем, мен келдім. Ұтырай, сұлы. Білесім, мен сені тек мәңгені бұл паркқа алып келмәді. Қоран етің батыр елдізлар. Елдізлар. Енді батыр, ой, мені көп тән айтасы келейсен, ай сұлы. Ай сұлы, мен сені қат. Ай сұлы, тыңлама, елдізлар, ой, мен сені Қауф өйтіңіз, мұнда бір неде Фәрхәтте йоқ. Қойда Фәрхәт? Қоян білік! Ұтырығыз, меш әтмәңіз бізге. Әйде ойнас, әйде, әйде, әйде ойнас. Ой, сұлу, мен сені бейкінде қайы мен мұнда. Фәрхәт, сен мұнда! Так, стоп! Бұ Фәрхәт төгіл, бұ менім ерген егінім ойнас, ол бұлайығына жүрегін әйтті. Отыр, әсі зәймі, сіз мұнда отырасыз, бізге қымауша ұлайсыз. Сіздің әлінің социалистлер келі, сіз алкоголик, сіз алкаш! Мен 45 ешке жетіп, ешітәсің мі? Бір қошанда, отын қызға қол көтермедім. Таймыннан! Ойнас кеттік! Отыр, Фәрхәт! Таймыннан! Тала, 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 ике біләдім. Неге тала, неге елна, ике менің ерәдім. Неге тала, неге елна, ике менің ерәдім. Дәу өйтәбіз, барымызға да яқын тема. Татар ғойләсінде болған хәл.
Моторым мен мен қазір сені өзімнің мен балаларға әні білен тоныштырам тұзларға керек әлез білем ле тұсыл. Әнкей, сен ұлым Рамил қойтты. Ей, Аллаға шүкір. Қызым да тоныштыра. Ей, субханалла шындай мотор. Ей, мотор шындай. Әнкей, таныш, таныш. Оның есімі Катя. Есен мәсіз. Катя? Нинди Катя тағын ұлым? Нәрсе сөйлейсің сен, әлі тотар қызлары біткен ме? Ей, сен бит мені пышақсыз кесесің. Сен бит менің көзге қара қартыма тибесің. Ой, мен сені бәлекей шоқтан бит өстірдім. Қашып білен ошатып, бұтқаны өне қолық білен ошатып. Мен бұл маржа үшін өстірмін, өстірдім мен мен сені. Ой, ерек ауырта. Нешік таныштығысың сіз? А тоныштық кафешкада, анда мен бар еді, манарсың Алсу, Айсулу, Лейсен, Тәскере, хәм Катя. Көкей күз! Что? Глаз алмаз, говорит. Алмаз. Отан білсе, мен тұяры, отан білсе, нәрсе. Әтік әйтмә, әне. Нешік әйтмә? Әйтмә енді. Ну, нешік енді әйтмә? Әтік әйтмә? Әйтмә, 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 әйтмә. Михаил! Михаил, твой сын домой опять маршрутку привел. Ну, кого спереди? Фаня, проверяй, Зур Ахмет, охырда айтасы келеді, дұслар, мне тауқ иті 80 сум тұра, сыйыр иті 120 сум, дұңғыз иті 200 сум. Шулай айтып, дұслар, татар бұлуы иктисат яғынан оңайлырақ. Рахмет, бек зур, татар шакавайын, рахим етеген! Келесі көршілер яғыды! Сарыгы, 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 сарыгы,